Babalábí o. Babalábí o. Ó dàrí lóko. Ó dájú àlá. Babalábí o dájú lóko. Lábí, ìyàwó ni Babalábí kú. Babalábí ò kú o. Ṣé ìwà ní rí mọ́mọ́ náà ní tí ò ti dàrí náà kò báyìí ni. Ọ̀daràn sì ṣe àwọn ọmọ sí ọkọ wa. Wọ́n jẹ gbọ́n kankan lẹ́nu rẹ mọ́ o. Nígbà tó ń pariwo Babalábí láàrin, ṣé èmi ò fi ìyá Àyìndé sílé? Èmi fi bàbá Àyìndé sílé? Ọ̀gá yìí ti dàgbà. Bí bàbá ò bá lọ sọ́mọ́ lọ́kọ́lọ́ fọ̀rùn kẹ́ni rè. Wo Lábí, tí ó bàbá ọ̀gá bá dàgbà, bàbá tèmi ẹ̀ dàgbà, ó bẹ́ẹ̀ sì ni bàbá láre náà. Sẹ́yìn ní bàbá ni. Sẹ́mi ní bàbá, sí wọn náà ní bàbá ni. Èmi ní Babalábí o. Ṣé bàbá ní Babalábí rẹ o? Yé ètò. Yé! Mo dára. Lábí. Lábí tó fẹ́ sí àgbà fún. Lábí tó fẹ́ sí ẹ̀sìn sí wọ́n náà tó pa wá sínú igbó. Ọ̀gá rẹ̀ náà ló ń fún ni. Yé! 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 Olórí, ẹ̀yin olùtèmi, àwọn ọmọ ènìyàn wọ́n ti wọ inú igbó wa yìí wá. Mo sì fẹ́ kí olórí pàṣẹ kí a lọ ṣe wọ́n bí ọṣẹ ṣe ń ṣe ojú. Bẹ́ẹ̀ni, torí mo ti ṣèlérí pé gbogbo ọmọ ènìyàn tó bá wá ibi ìgbé wa yìí pé kẹ́ ṣe wọ́n bí ọṣẹ ṣe ń ṣojú. Ìwà. Ẹ̀yin ọmọ ènìyàn ẹ ní jáde láàyè.